Sekarang dari jam berapa? Lah berapa lama, Mang, jalan? Dari Bayung emang? Dari Sri Maju. Oh, Sri Maju.